Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijjar tarík óilde 17 tarík, 3 mac, 2025. Aijja onorár muúntu aiccí de Romzan ó aiyér óite óite fúrai zargói, oddók óigiyoi. Tóile oddókor mazé cúrut ek dhoilla fúnnilam koumor hálot. Ehón ek dhoilla fúnir. Tóile Allaye añára beggúnoré háir gorouk, e Romzanor borhot mac loiyóre añáráre honokkán, añáráre honokkán musibot aái tákile dúri gorí félouk. Sob somoi dua gorí. Aijja añí hás gorí foóila cúrur mazé Bangladecór zedún niki dhoóñr óite cóñço, pablik óite hókumot óite beggúnor eriya ekkán, añí uggúa Rohingya zati hísabe, añí uggúa Rohingyar fua hísabe ekkán rikuwec goijjúm aijja ruza 15 mazé. Yar baade zaiyóre rikuwec goijjúm añárar Rohingyar zibá niki lidar Abu Ammar Jununi Hafizullah, ar íbar sáti óite dóri, íbar zedún niki komandar asé, ar bútore, baáre adde bútore zedún niki fouji ókkol asé, beggúnoré rikuwec goijjúm. Ar Rohingya koumoré rikuwec gorónor mazé kessú óibo de yían ó nodekír, yíanolla bóli añí e duiyán part loiyóre kessú añár nolejor mazé ziyán aiccé, yían ereda goijjí, añí onorár muúntu ciyar goijjúm bóli. Tóile añára foóila cúrur mazé agottú Bangladecór ziín niki manúic asé, Bangladecór bútore zedún niki zonogon, hókumotor focácon, siyasotdan, politikal ola, beggúnoré añár torfóttun becá-becí cúkuriya. Aijja Rohingya koumoré endilla bec zulumottún basaiyóre loiyóre Bangladecór zobinor mazé sára diyé de yíanor mazé 8 bosór farai giyói, 9 bosór uçér. Yar age yó dui ekbar endilla rifuzi boniyóre Bangladecór mazé sára loiyóre aijjó foijjonto asé. Añára eéngorí barbar, barbar rifuzi óidde, barbar, barbar fiça háidde, añára nobuzír. Ó Bangladecór siyasotdan, hók buzoiya ókkol, añárar baf ókkol, onorár hañsé rikuwec, añára Rohingya koume ek fúça dó buzí nofarér, hoóikkattú hoóikka gorí faribóu de, hoóikkattú hoóikka gorí faijjón de. Ek fúça dó nobuzér, añára Rohingyar koumor bútore buzóiya asé de thík asé, íin buk nafan. Tóile matár mazé kessú nogóler. Ehón Bangladecór zonogon óite dóri hókumot, focácon, siyasotdan, politikal ókkol, ítara zudi noóile añára Rohingya koumor hók fonor becá-becí durot tola zaiyum. Allar waste yá zendilla niki Rohingya koumor fokké tíyaiyóre sáat dór, abas dór, onora aró ektu baráiyore Rohingya koumor fokké dairek Arkanor hókkan, añáráttu Mogor fúañti, Bormar fúañti táa noforé de, endilla surot añára onoráttun hórat mage mangoriyóre magi sai. Onoráttu Bangladecór bukorottún añára modot sair. E Rohingya koumor ziín niki onorár decór mazé Bangladecór bukororé hátiyar dóijje, hátiyar dóijjum, hátiyar dóijji, ziín niki fathi gorér, íin bilkúl háram, íin gollot. Íine honó hálotor mazé ham nogoríbou Rohingya koumolla. Ar Bangladecór muhajir kemor mazé zedún niki elómdar bóli hoiyóre onorar muúntu zar. Allar kosóm, íin Ruáingga koumor fokké tíyaiyóre ham gorédde noó, íin dhairek Mogolla de, Bormálla ham gorédde. Kessú maincé Bormálla gorér, kessú maincé dhairek Mogolla open báfe thiañ háiyore endila gorér. Etólla hoiddé mor baazi ókkol, Bangladecór zonogon, Bangladecór hókumot ókkol, onorár hañsé añárar bicí bák rikuwec gorír, añárar Bangladecór zibá niki Muhámmod Dhaktor Yunus sár asé, íbar hañsé bicí rikuwec. One zodi saódde zodi óile Bangladecór búkororé zedún niki endila siyasotdan asé, Ruáingga koumor bútore elómdar asé, hátiyar dóriya asé, zedíne sutka gunda asé, sóntaras ókkol asé, iín beggún zodi one zodi sailé, keliyar gorí zodi baijjaiyóre zodi Arkanor ekkulo zodi fargai di faro ódde zodi óile, Arkanor bordar yían onorá zodi kúli diyóre, e sóntaras montaras zedún asé Ruáingga koumor bútore, Bangladecór búkoror muhájir kemot, e ziníccún zodi dhairek zodi Arkanor mazé zodi fargai di felo ódde zodi óile baijjaiyóre, añára honókkan onoráre sát loiyóre añára kessú ham gorí faijjum. Allar waste faille Bangladecór búkororé ziín niki elómdar, dhaktor, mastor, moloi, hátiyar dóriya, matiyar dóriya, gunda cánda zedún niki asé, iín beggún Arkanor zobinor mazé fargai diba bóli añí acá gorír, ek lombor mazé rikuwec. Yar baade zaiyóre Ruáinggar zibá niki lidar Abu Ammar Junani Hafizullah, tañr komandar óite dóri, tañr bútore baáre zedún niki ham goróiya asé, iínor hañsé ekkán rikuwec. Añára onorá Ruáingga koumor ziyán niki hók asé, hók yían zodi añára zodi rasta ibá bai zodi no zaidde zodi óile, añára bilkúl hásil gorí no faijjum, añára tobáyi borbadir mazé zaiyum boi. Kiyólla Ruáingga koume ó ARSAr tonzimor mazé ham goródde báiyain, ARSAr tonzimor mazé maramari goródde, haçahaçi goródde, Mog Bormár loiyóre larái goríbolla tíyai roiyé dé aziya foijjonto, aziyattú 9 bosór foijjonto orgai. Etodin foijjonto onorá ziín niki Arkanor zobinor mazé lou dibolla lou dór, moror zinta asó, beggúnoré onorár zeddúr niki monzile moksús asé, eddúr foijjonto zai fare fán ekkán kucíc asé. Añára onorá zodi Bangladecór muhájir kemor mazé así dé, asé dé, endila moloi mastor, eçe hátiyar dóriya asé dé, inor acá zodi goillé añára duror tola zaiyum dé. Ek lomborot onorár hañsé rikuwec. Toi ki goijjum? Onorár ekkán sual aiccé. Ki goijjum? Tarár acá no goillé. Tarár acá goríyoré Arkanor mazé honó kessú gorí no faribá. Ekkán gorí faribá, rasta asé. Arkanor mazé zedún niki Ruáingga musúlmanor fara ókkol asé, musúlman asé, iínoré tuáñrattún adama gorá foribó. Adama. Bangladecór muhájir kemor mazé ar zone dedde yían hádde, ítarar acá no gorí, nizor decór mazé ziín niki basí kuçi soilló soilló táki giyégoi manúic íinoré hotá hoói faro, adama gorí faro, taráttun sobut óite dóri, tarár male doulot óite dóri, tarár jan mal óite foijjonto dóri, beggún taráttu faa foribó, taráttu luwa foribó. Tará zodi no gorédde zodi óile, Mogor fokké tíyari óide zodi óile, onoráttu bolotkar goríyoré, onoráttu, onorár bútore gola foribó. Tará no buzér deri, cóitanor duhat fori no buzér deri, buzíbolla bóli bolotkar goríyoré onoráttu kontrolor bútor gola foribó. Onorár bútor zehón góli zaibó goi, baade buzí faribó, dilor mazé ekkán ehsas óibo, yar baade ítarattún ham goríbolla mone hoibó. Tóile endilla añára zodi e Arkanor bútore asé dé iínoré zodi no dóridde, no goillé, ítarattú zodi no loilé, Añára nofariyum. Arkanor mazé za asé, taá loiyóre añárattún ham óibo. Ótoile Bangladecór muhajir kemor mazé tará forottú loiyóre háiyore thiañr fethi bandédde, uñri uñri thiañ bandédde fethir mazé. Oinno oboido sikuari, oboido giya goríyore, engoríyore thiañ bandédde iíne añára duk goríyore loiyóre tará cúndor gorí háibolla ni. Ói tará houk, beggúne ham gorí fare de no, Allaye zare zare toufik de, Allaye zare zare rahámot de, íte íte endilla sóiyi ham, hók ham gorí fare de. Te yíanolla bóli, aññí Arkan Rohingya Salvation Armyr bútore, bútore adde baáre, zedún niki aam óite, pablik óite, zedún niki asó, edún beggúnor hañsé e rikuwes án aññí rakílam. Añára zodi e ham zodi nogorídde zodi óile, salgona zodi eçe Arkanor bútore asé de ítarattú zodi thiañ zodi noloidde zodi óile, mal doulot zodi noloidde zodi óile, manúic gór fise zodi ezzon, duizon, tinzonor dóre zodi noloidde zodi óile, añára honó halotor mazé añára ki gorí faijjum? Eçe ziín niki tái zaibo, faramma tái zaibo de iíne, ziín niki, zedún niki munafiki beimani gorá fore, iíne goríbo. Añára só yar age age onora becók Allah dile fathi goródde tolla, onora beggún zano, zaniyóre iín hakikot zani baade Arkanor bútore tiyai óiye de. Furikká óite dóri onora uggúa thaim mokoror goríyore e Rohingya koumor hátiyar dóriya hoddúr powerful accíl hoódde, iín isab goríyore onora aiyó. ARSA tonzimottún aré high standard goríyore powerful accíl, zibá niki Hasim Raza hoó íba. Íba yá hañdi hañdi saiyé. Gór fise ezzon ezzon fuain dó, nizor dec yián, añárar dec yián, añára zaibói. Hasim Raza en hoóil. En hoiyé de dua no de. Tóile furikkáre en dhora dhoraitó Arkanor zobinor Mog Bormar hókumotor Mog ókkole ar Bormar hókumotor maincé endilla dhora dhoraitó, zodi furikká hoódde iín, iín zodi musolmanor farat asé de zodi óile, e Mog Borma iín fulic ókkol iín nogólito, komiunis ókkol nogólito. Furikká neeli giyói, tóiyore Arkanor mazé, e farar mazé komiunis iín gólito de. Gólito de, aññítto de, farar mazé aññítto de, añára beggún sóge dekkí de hotá iín. E óite. Toi Moulana Sidik sáb taráre keéngorí diyé, goijjé, dóngco, nizor koume goijjé de. Bad di baade, rasta dahái di baade, engoríyore añárar Moulana Sidik sáb taráre cóhid gorí félaiye, ek kumottú dóngco gorí félaiye. Hátiyar dóriya fathi ókkole beimani goijjé de. Toi yíanolla bóli aññí Arkan Rohingya Salvation Armyre iín kenná kenná, kenná kenná modot gorí de, monot gorí di de. Onora zodi e ham yíanor mazé zodi Arkanor zobinor manúic zodi farar mazé nojuwan ókkol rakí diyó de zodi óile, honódin onora muúmikká zai no faribá. Kiliyar hotá. Onoráttu farar mazé ziín niki dhékka cíta mare, cocmá sogót diyóre, motor saikel salaiyóre, ikká dikká dom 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 mokkara golér, ikká gorér, ikká gorér, ziín gorér, iín zodi dóri dóri zodi loi no anó de zodi óile, onora bilkúl onora hostot foribá de, tobáhi borbadit zaibá de. Allar waste Arkanor zobinor mazé ziín niki laçí no dóre aijjó foijjonto, iín óite dóri, 12 bosór óiye de, iín óite dóri, onora kuain kiliyar gorí, basi basi, cuni cuni góla félaiba bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone óile añárar cenelore subscribe, like,